Kardom B News 7 Fan Bang ni Libapuram Senar Non Bir Tang Ton Pen Arjuponitha Arni lo pini no itu perangke katong panang cu panang ko Ali login pe kena sige trinda. nili ning kiduk mate ning ko alam sini cepat lang tu nili pan muli tu nang chi ne bang amilo nang chi ne bang sige ong no bonda nili pini aku la media theng nu pen nili rat pan cepat chining tu pipot ma puluti nili kedam tang 21 aning kan pen nili BJP party long sidu du la pen BJP party long ke do pen nili haladak West Karbi Anglong district a president ni liman lo minority a president ni liman lo lanjo tarlang ni CM sarnangkang hon pen agriculture board chairman ni liman lo la pen ni no anta BJP long si do dun bom la ni du ko bang lalo government long ni dun kokta kupi posi ni lipini press meet mate na tu media ko te phanang chohang nang kok ma bang ke ni li the ni nang li tong phan pachini la pen Karbi Anglong rat pa kapachini ji mate ning du gala lalo alama bangke foreign alam mate longli phela alam sini lipini rat phang pachini ji palam sini li la so press meet ka nili ke damtang arni pen Joint Secretary Revenue Department of Anta nili case pilo la pen CM sarong da nili case pa lelo nili long le foreign along ki dundu dak number 53 dak number 13 la pen dak number 143 la pen 9 lan ki nili long le foreign along dun no bonda ningi dugda bangke edak abang ke long lo la pendak thong abang ke nili tangkan on da chilong lila nili joint secretary of anda pubom lo la pen mundol sk de mena chingki bom lo alang litum nangke chak thap nangke chak pru piniar ni anda nili chilong lila la pen ning du ka bang ke nili nut non government long dodun bom la so a party long dodun bom la bonda nili phanan da la an sinanga thokai hai je nili CM phan pudam de kopia pon ma pudam de bangke nili ke penangana alam ke nili chini mundol SK tum CM amen ke en pen penan chopang lim du la pen nili long le long mata dak number 53 long abangke aku 53 extra la tum ota bonai si alada dhungram kathar la pen turun rong pi la pen hasnu la bange thom si CM amen en pen atum pota bonai pen atum haladak sari kuti made 4 crore atangkalang tum ulai det pen ingsami rilo la sini li CM sarafang chuning ri bangke je la non ekidinang bong alang di abang putina phanta kerap thek mate rawe rapot nili phanda nang rap nai pusini li alang li phan media hoi pen ipil lo la pen hinia bangke yuntu la pota kabunai thap kabunai pru la bangai thom amundol SK to honung ke action and vek nai pusinili hin pen alang to phan jong dam lo la pen lang jo tagali la nili non ekidinang bong joint secretary mate tenjing rong pipen da chingki bom lo bon tai nili pham phong ni hunang deng lo chingwai nang pulo non a phiong phuna bang ke nili phanang deng deong non a phia bang ke nai voi det khanyang lo la sila sono bang ke chok che CM amen ke en pen la tum ke klem tap ke klem pro bang ke nili ke ning do bonde la pen non ERO department mate revenue department adong phan nili isi kipugang tuma bang ke pini 23 lo la 25 angbong amate la ni thom angbong yong sinili phan klar da kalam nang pachi ni blote alang li tung ko PPC cho claim ma
IRO office along ko PP selang tum duplicate ke claim ma hala bangke nili ke la non alang tum reply nang PP pute hal ha ka gos mata hala documents tan nili ke ralang nu paklang nang kok po busi la media theng no pen nili alang tum pan puiglo Kalau sesuatu